Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba panggau pengingat chanda ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita kita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi nyau berasai lama aku nadai becherita berengkah ari hari lima nyen kemari laban kami ke bisi pengawa hari lima nya. Kami bisi leadership retreat ba LA nyadi kami pulai ari nyin lemai hari enam nyadi hari minggu aku enda mega ulih datai becerita sehari tu hari satu nyau ngalih meh lemai mega aku becerita aku nemu kita balat ne nganti. Aku meda komen kita ke cherita ke dikenatai ke aku manah meh nya. Reti nya kita bisi pengerindu ngagai cherita ke dikenatai ke aku. Nyadi ditu peda aku kira bayak agi ba uhh Panggau Pengingat Channel laban aku bisi meda bisi datai 7000 kita ke ninga cherita Siti cherita aku. Ha baka nya meh enti nitih utai ke diperansang ka aku. Nyadi ba Dian Linang Channel dian aku meda tak 5000 nyadi subscriber aku dian udah bebelah ribu. Jauh endar enti dibanding enggau Panggau Pengingat tu. Nyadi ukai ku madah kediri lembau becherita dian enda ku madah kediri lembau ka ga aku becherita pia tang aku meda enti dibanding enggau channel tu kira jauh kurang meh. Enda nitih ke subscriber ditu subscriber aku empai bebelah ribu tang orang ke meda cherita orang ke ninga cherita da kenatai aku udah bisi 7000 ba siti cherita. Enti ku ngenatai ke dua iti cherita udah 14,000 orang ke meda nya utai ka aku baka nya deh. Tang meh tu nyudah berapa hari iya ke datai ba 7000 tu. Eh enti sehari iya ke baka nya. Nya baru ku nyamai amat bejarit becherita. Nadai nadai bisi empeluang ku datai laban bisi peransang deh. Nyadi leka kitai nya au kita dipelaba ke udah nemu meh nama kebuah aku kena datai berapa hari tu. Au nyadi pegila pia mega engka ngalih meh kelemai meh laban meh pagi bisi mega pengawa iya ke patut dikereja kami melaki bini. Nyadi meh kelemai baka tu aku datai baru becherita kita. Nyadi peninga ngambika kitai terus enggau cherita ke ka dikenatai ka aku lemai tu aku ka nampung ke kita cherita Rimong ba tusun ke 33. Au. Tusun ke 32 cherita Rimong tu deleka ka aku naka bala sida Rimong iya ke ukai ngerari kediri nama tu kira ka ngenyauh kediri ari bala sida iya ke serumah din suba laban enggai ngaga hal enggai ke bisi utai kena manah nyadi sida tu udah datai ba rumah Empaling. Nyadi rumah Empaling tu kelia rumah jana sida tu. Tu meh orang ke ditulung Rimong suba deh. Ha tak diatu sida iya Rimong nyau ngerari kediri kia. Nyadi orang ke rumah Empaling kenu ko nanya ke nama kebuah sida iya tu pindah ngerari kediri ari menua nyin manah amat saut Rimong enda iya madah kediri bisi hal din tauka bisi laya bisi bekerakal ngusung menua enda semina iya madah ke menua nyau sekut laban mensia nyau majak mayuh tegal ke beranak beteresak. Nya nya kebuah sida nyau mayuh pia deh ko. Nyadi sida ke din amat amat bisi beranak beteresak laban kebuah iya amat. Munsuh amat munyi ku kitai nadai tan ga takut munsuh ngelaban sida rimung nya kin deh. Enti iya maya nemu iya orang ke nemu rita rimung. Kenu ko nyadi sida rimung ingat kita iya ke. Mubuk menua nya suba endang sigi apai sida Rimong. Taja pan apai Rimong tu alah dibunuh munsuh maya nya Rimong agi mit. Sida iya nguji ka mindah nempu kia tang sida iya apai Rimong ba alah dibunuh munsuh ditipu orang nya maya sida ke begiga suba. Tang nyau angkat udah Rimong nya besai reti iya menua nya sida apai sida iya ke mubuk menua. Nyadi orang ke enda sepenemu dia enggau sida nembiak baru nya, sida ikum ke mati nya deh, sida maja. Nyadi ditampung pungu enggau rudan mega ngaga ulah baka ulah ke gaga ikum enggau maja suba. Nyadi diatu sida rimung nyau udah begulai enggau sida empaling. Sida iya begulai dia gaga amat sida empaling nya laban rimung tu sigi temu sida iya raja berani. Nadai orang ulih ngalah sida iya enti udah bisi orang ke baka rimung begulai dia. Pia deh ko iya. Nyadi nama deh lalu debai sida bentak ngentak dia. Sida rimung. Kenu ko cherita nyadi nyau bisi. Setaun sida Rimong udah begulai enggau sida tuai rumah Empaling. Nyadi sida tuai rumah Empaling tu lalu baum. Enda sida tu baum begulai enggau Rimong. Tu aum sida ke asal dia kenu ko. Nya. Nyadi sida iya ke baum tu endang sigi orang ke asal ba rumah Empaling suba. Nyadi Rimong enda nebai sida iya baum maya nya. Orang ke nebai sida baum Sumbang, Dingun, Libin enggau Ukar. Nya orang ke nyengala agi dia meh nya. Orang ke tetuai agi dia. Kenu ko. Nyadi pia mega ingat kita tuai rumah Meguang suba. Nya. Tuai rumah Megung. Kenu ko debai sida iya enggau sida iya baum. Tang sida tu belalai kerimung. Nyadi bala sida Bungan, sida Bingka, sida Mengung debai magang. Nya orang ke nitihka rimung suba nya. Nyadi utai ke dikaum sida iya beketo ku iya. Nyadi, sida tu enda ba rumah baum kenu ko enda nemu bisi peluang sida kediri. Nyadi, beketu ko tu. Pia deh ko tuai rumah Empaling. Nyadi ba menua kitai tu iya ke diatu kitai udah bisi begulai enggau orang ke berani tegal kering patut ngiring nyaga ngemata kitai ditu. Kita bela nemu enda ibuh ku nyebut nama iya kita udah nemu utai ku aku tu nya Igat Rimong udah bisi enggau kitai ditu. Nyadi ba penemu aku, aku tu ka nanya bala kita laban iya ke udah datai ditu. Kati kita setuju kitai aku tu ngasai kediri. Enda nyamai aku nyadi ketuai kitai enti iya nyudah bisi ditu. Taja pen sebedau iya bisi ditu aku nyadi ketuai enta tuai pekenya aja ukai nyadi ketuai ngibun tauka ngempung lebuh maya ke mindah lebuh maya ke ngayau. Nyadi kitai udah bisi rimung diatu. Aku tu ka nanya runding kita mi ngasuh rimung nya nukal aku nyadi tuai rumah ditu. Enti kita setuju kitai lalu nugong ke tu enggau ngenyit ngambi ke rimung tak tekenyit ninga utai ke randau kitai. Nyadi bekeni ku kitai ngaga nama kebuah ne minta tukar deh kadai ka deh iya mau ira baka rimung tu. Pia ku sida iya orang belala balat enda ka ngemaruh kediri. Kadai ka nukar deh nyadi tu rumah deh ila deh. Laban deh sigi orang asal ditu lama ditu deh. Eeh ngena penemu runding kitai nya aku nanya kita enti kita setuju kitai ngangkat ke iya. Pia deh ko Tuan Rumah Empaling laban aku ngasai kediri enti begulai enggau iya malu endar ga aku baka ke ningang bulu iya enda patut. Iya nya orang ke patut dipadu. Iya nya raja berani. Enggat nyau aku ke nyadi ketuai kitai dini bisi nyamai ngambi iya kelekat agi ditu. Nya kebuah aku ngemai kita baum ngenyit begitu. Iya deh ko tuai rumah Empaling. Ndai enti iya ka lapar nya mung tai ke manah. Amat manah penemu ditu tuai rumah. Pia deh ko sida ke bukai sida Sumang dia sida Dingun kenu ko. Nyadi sida setuju magang tang nama. Kebuah iya dik mesti ka madah ila. Enggai ke tumbuh tengenyit iya sigi enggai iya ila rimung nya. Pia deh ko nyadi nya udah daum sida tanah kenu ko nyadi orang setuju magang enti rimung nyeka tang rimung ka sigi temu sida enggai. Nyo nama deh tak pulai meh sida ari tanah nya tadi baum kenu ko rimung laba kena enggau sida iya. Datai sida di rumah lemai nya peda sida tak ngenyit tuai rumah Empaling. Lalu nganchau tikai deruai. Udah nganchau tikai, iya lalu ngangauka sida serumah datai magang. Kenu ko cherita, nyadi datai magang meh. Nya rimung tu maya nya ukai tuai rumah laban iya orang ke baru datai kia. Kita meda megung nya suba tuai rumah nya din. Datai ditu nadai meh nyadi anembiak redak baka nya nya begulai dia. Laban nya meh sida tu enda berebut ka nyadi tuai. Kenu ko nya deh meda empaling udah nyadi tuai pen nyurut kediri iya bisi orang ke dikarap manah penemu re tu. Laban iya ngasai kediri enda tibun ke sida iya. Nya ko nyadi udah murah datai magang dia meh. Tuai rumah Empaling lalu bejaku. Nyadi meri selamat lemai ngagai semua bala kitai serumah ke udah nuduk kediri ba ruai aku ditu. Nyadi terima kasih ngagai bala kita udah ngenatai kediri. Tu meh utai ke dikerindu ka aku, utai ke digiga, utai ke dipinta aku. Meda kitai serumah tu empai ngangau aku meda aku beranjau tikai nyu udah datai magang amat manah. Reti nya kitai serumah tu seati sepenemu. Aku arap ke pengawa ke beketo ulih dibun kitai. Ukai tubuh kitai aja nyadi anak teresak kitai ke dudi ila ngemeranka pengawa ke seati sepenemu beketu. Ngambi kitai enda mudah rubuh, enda mudah alah ba semua pengawa ke dikereja kitai laban munyi ku orang enti kitai begempung kitai tetap deka maju, tetap deka menang, tetap deka mujur dalam pengawa ke dikereja kitai. Pia deka tuai rumah Empaling. Nyadi ngambi kena entu mayuh enda bekelikuh ke jaku. Aku ka madah kita utai nama kebuah aku ngangau kita kitu. Nyadi beketu ketu ngambi kitai serumah tu bela ninga magang. Pia deko tuai rumah Empaling. Nyadi kenu ko cherita sida Sumbang Dingun enggau bala sida Megung dia bala sida Bungan udah nemu tang orang nya ka nemu nama. Alasan tauka nama kebuah ke diberi iya legi ngasuh rimung nya nukal iya. Enti enda betul alasan iya tauka kebuah iya enggai rimung legi enda lah gaga iya baka nya rimung nya. Pia ku sida iya dia meh tu rumah mali empaling lalu nerus jaku iya. Nyadi aku peda kita tak ngenyit lemai tu. Ngemai kita berandau nyadi bisi enda utai ka dipadah. Kesatu, aku tu kita ga meda nyau udah tuai, nyau tulang pa nyau berasai lembau, nyau enda dapat aku ke megai ngempung kitai ditu. Nyadi kedua. Kitai nyau bisi orang ke dikarap, orang ke patut ngemai tauka ngibun kitai ba semua pengawa. Pia deka tuai rumah Empaling, sida iya merening ngagai tuai rumah Empaling magang lalu merening ngagai Rimong. Rimong empu udah ngasaika utai ka disebut tuai rumah Empaling. Nyadi. Aku ka madah kita nyu nekang jaku aku tu Igat. Pia ko Turun Paling minta Igat Rimong nya meh megai ngempung kitai nganti aku nyadi ketuai ditu. Kebuah iya pia, pia deh ko Turun Paling. Nyadi Rimong tu lalu empai nyaut. Kenu ko aku. Ukai ta enggai diri laban bisi mimpi. Pia deka Tuan Rumah Empalian. Aku enda ulih ngalahka bulu orang ke tuai agi ari aku laban enti aku majak nyadi ketuai tauka nyadika pengibun kitai ditu bulu aku deka alah deka alah ayu laban enda patut bisi orang ke deka arap. Nyadi aku enda panjai enggau kita begulai enti aku ngibun kitai majak nyadi tuai ditu laban udah bisi orang bukai ke endang sigi patut nyadi ketuai iya nya enda patut nyadi nembiak redak sengapa ari mimpi aku. Nyadi aku tu ka penda nekang nunjuk ke Igat Rimong nganti aku laban nya ukai sebut mulut aku aja nya ari mimpi. Pia deh ko tuai rumah Empaling. Nyadi ke bendar tu tadi nadai mimpi tuai rumah Empaling tu laban nadai alasan bukai kena iya minta tukar Rimong. Iya ngasai kediri enda tebaik ke orang ti ngayau mulau nya bisi Rimong. Nya kebuah iya begitu ukai ngumbai iya takut angka basa iya ngagai Rimong. Iya ingat kediri udah tulung Rimong suba. Ha nyadi orang dia betul endar utai ke dipadah kebuah iya ke minta tukar. Enti baka nya nadai jalai Igat Rimong nya nyebut diri enggai. Pia deka sida iya nyadi nama deh meda baka nya. Rimong lalu bejako. Hah. Pia deh ko Rimong. Sida iya nanya, kati baka dek deh Igat? Kitai udah ninga jako tuai rumah lama kami ditu nyadi bisi enda kebuah iya nya ke minta tukar dek. Pia deh ko sida iya dia. Hah. Pia deh ko Rimong. Enti nitih ke penemu aku, tak enggai nyadi meh. Iya nya agi regas amat da peda aku. Aku tu baka orang ke datai orang ke nungking baka kayu aku tu deh. Tu tak tumbuh nungking ba kita. Tang tu nyu ukai kayu sengapa enti gaga kita beketu, tu ukai peneka aku. Nyu nyadi kayu alah. Enda manah enda penemu baka nya. Tang utai ke disebut aya nya tadi enti munyi ku iya nyu enda gayu. Enti iya nyadi tuai megai kitai ditu nyu bisi dua iti jako ku aya. Reti nya kami ke datai kitu nyau ngemai pengenyai nyau ngemai penusah. Ngagai kita. Au enti kami tu begulai enggau dik ditu dik nyunda gayu. Enda jai burung kami ke datai kitu ukai kami jai ngagai kita. Nyadi enti baka nya kitai nyudah setaun ga begulai ditu. Ka penda aku tu nyebut mindah kediri ari endur tu ga ngambi ka utai ke enda manah enda nyadi. Pia deka Rimong kenu ko. Nyo ninga Rimong nyebut empu ka pindah ari endur nya. Ooh enda baka nya iya Igat. Ukai baka nya. Enggai nyadi pindah kitai tu udah begulai udah nyamai enda begulai ditu. Nyadi minta dek laban aku enggai nyadi ngalah ke bulu dek Igat laban bulu dek udah temu dek ukai nembiak redak sengapa dek endang sigi turun raja udah udah nyadi raja berani ukai turun raja berani udah dangkat ke nyadi raja berani dek pen temu sapa dek pia dek ko tuai rumah Empaling nyadi enti dek. Nyadi ketuai kitai ditu, menua kitai tu, rumah kitai tu ka tediri tegi ka angkat ila. uhh Nya kebuah uhh aku ngasuh dek nyadi tuai laban mimpi aku endang baka nya. Pia deh ko tuai rumah Empaling. Orang bukai pun baka nya magang ga ngetan ke rimong enda nyamai tinggal ke iya. Nyadi kenu ko enda alah ke enggai rimong, rimong pun lalu nukar. Nyadi tuai rumah dia. No. Nyadi berengkah ari sehari nya kenu ko cherita anang nyebut aku nyadi ketuai agi laban kitai udah bisi tuai baru. Pia deh ko. Manah amat tuai rumah Empaling tu. Nyadi Rimong nyadi ketuai rumah sida dia. Nya nama deh rita Rimong ke nyadi tuai rumah ba menua nya pan bisi mega datai ngagai menua bukai. Kenu ko. Nyadi Rimong ke udah nadai diau ba. menua lama nya suba bisi nya datai ngagai pending munsuh. Nyadi leka kitai dulu Rimong udah nyadi ketuai sida ditu. Diatu kitai nyau ngenang munsuh ke nemu rita Rimong ke udah nadai nguan menua nyin agi ga orang ke ari menua nya nadai kala datai ngayau ngagai munsuh kin agi ko nya. Nyadi pia mega rumah Jang, rumah Janggu kenu ko uhh sida iya ke ari rumah Akang suba. Nyau nemu sida iya Rimong udah nadai dia. Nya meh kenu ko cherita sida tu ke mansang ngagai rumah lama rumah Megung agi dia suba Megung nyadi tuai rumah kenu ko cherita tang Megung udah enggau Rimong pindah betukar pungo nyadi tuai rumah dia. Nyadi sida lalu mansang ngagai. Tuai rumah pungu kia nanya ka nama kebuah sida Rimong tau mindah kediri ngerari kediri ari endur nya. Kenu ko nya nama orang nya datai amat tusah amat ati sida ba menua tu. Suba bisi enda orang deka dikarap diatu. Orang ke deka ke dikarap kitai nyudah nadai ditu. Bah ulih enda kitai ngetan ke menua tu. Ingat kita menua tu endang sigi besemak enggau munsuh kitai tu. Kebuah munsuh nadai datai ngalah kitai ngelama tu laban bisi rimung temu sida deka nangi ke sida iya. Tu iya udah nadai. Enti sema orang nya nemu rimung nadai ditu bisi kitai tu dabas orang. Pia deh ko. Sida iya tadi nya nyadi dek nemu pemayuh orang ke dia. Amat meh sida nya enggai nitih kerimung suba ka tinggal dia orang ke ba rumah punggu nya tang ari mulut siku-siku nemu nama kebuah rimung enggau bala bukai ngerari kediri ari rumah nya suba betemu orang. Nya nyadi bala sida ke datai rumah Kang au rumah Jang rumah Janggu kenu ku cherita. Nyu udah nemu pengawa ke baka nya. Nyu enda entu nyamai sida iya meda tuai rumah punggu. Ingat kita punggu tu suba deh nya ngurang ke asal kebuah iya sida rimong tu pindah laban ke bejai ipal iya suba deh kumbai munsuh po suba nya nya pun ne. Nyadi nama deh sida iya lalu datai dia mulai kediri randau sida tu tadi kenu ko cherita. Tak enda badu-badu. Nya. Berandau ke ulah pungu enggau rudan nya. Nya asal iya ke ngemai sida rimung nya ke nadai ba menua nya. Ila sepi enti munsuh bisi datai kitu ngalah ke menua tu. Sida iya ka macham-macham. Udah manah orang bisi ngering ke menua kitai niri negi ke menua kitai tu. Tu ukai nya nyamai ngulih ke menua tu suba. Ulih ngerampas ari munsuh tu. Tang diatu udah menua nya ulih. Rimung nya ke ngemai kitai ngetan ke menua tu. Sida iya nyuka macham-macham. Tak enda nemu diri empu. Pia deka bala ke pulai tadi. Awak. Bisi maya sida iya tepantup ila. Dia enda sida iya nesal. Pia deka bala orang ke bukai. Kenu ko nyadi leka ke dulu orang sida Jang sida Janggu tadi. Kenu ko rumah Kang iya ke berandau ke ulah sida Rudan sida Pungu kena ngam enggau ipar tudah Rimong. Diatu kitai nyu ngenang munsuh. Nyadi bala munsuh ingat kita. Sida tuai rumah Kimbi suba sida Lagih sida Usang nya orang ke kala ngerari kediri dalah ke sida Rimong. Nyadi pia mega orang ke baru suba deh. Enti kita ingat ke tuai rumah Baran udah mati tang nembiak suba Sayut Igai nya orang ke udah ngerari kediri. Sida nya nemu nemu dini endur Rimong nyadi sida nya kala bisi ninga berita Rimong udah nadai da menua da agi. Kenu ko. Nyadi pia mega enti Rimong agi bisi sida nya sigi selalu ngerigau menua kitai kitu tang tu lama nadai engka amat udah nadai pia deh ko engka enda bula berita rimung ke udah nadai diau dia pia deh ko sida tuai rumah kimi. Tuai rumah Kimi tu agi bisi tang tuai rumah Baran udah nadai bala sida Sayut sida Igai nya ke agi bisi. Nyadi ke engka sida iya ke agi bisi nya lalu begempung begulai sida begiga ke bala. Tu peluang kitai pia deh ko sida nya ngabas menua nya kin. Nyadi kitai ka bejimat. Udah kitai bulih orang berapa pemayuh tubuh bala ke debai nya baru kitai nurun kin. Taja perita Raja Berani Iban udah nadai dia anang kepapa kitai enggai ke nya bula. Pia deh ko sida tu. Nyadi dep perati kitai dulu. Pia deh ko sida iya. Nya baru kitai tau ngalahka rumah sida nya. Nyadi nama deh sida Kimi lalu begumpulka bala mayuh bala ulih. Nyadi anak biak rumah Baran suba laban tuai rumah sida udah mati lalu begumpulka bala mayuh ke ulih bai bala sida Sayut bala sida Igai. Kenu ko. Udah chukup bala sida iya lalu baum nimpuh hari. Nyadi udah ditimpuh hari chukup maya sida alu nurun. Kenu ko nya nama deh bejalai meh sida iya. Pama pejalai udah tu. Nyadi ba rantau jalai nya sida ke bekenang. Enti raja berani iya ke dikenangi kitai amat nadai dia. Nya peluang kitai bisi sida ensepe ila. Pia deh ko bala sida sida sayut sida igai. Suba kitai meh depumpung sida bala kitai nyu ambih. Nyadi sekali tu maya kitai balas tu enti nadai tang enti bisi kitai enda tau enda bejimat. Kebuah aku munyi nya enti bisi sigi enda alah. Tang ti nadai manah nya pia ku sida iya nyadi te pajak sida bejalai kenu ko iya meh enda jauh kira enda entu bangat jauh meh sida tu ke nemu endul ari rumah dia meh sida lalu ngetu kenu ko ka berati ka. Pendiau orang ke bisi ba rumah nya. Sida tu endang sigi udah nemu kala sida tu deh. Kala ngayau ke tang enda alah sida iya. Nyadi kala mega sida tu dalah ke rimung. Kenu ko selalu besundang kin kitu. Sida iya ka berati ke rimung amat bisi dia. Nyadi sida tu ke diau ba menua nya ukai tak sehari dua ka berati ke orang ke ba menua nya. Tang sida tu baka orang ke enchuri belama-lama. Kenu ko ka nemu enti sema amat bisi raja berani sida nya dia tentu sida bisi mindah. Bekenya ko sida ngiga tu nyau bisi bebulan betarang tarang kenu ko sida iya ke berati tang sida tu pandai endang sigi belalai belama. Nyadi sida ke ditu iya mari lemai dinga tak sunyi sida tu ke nyubok deh. Nemu enda nemu bekeni ku sida tenemu belalai enda temu orang dia. Laban nya ukai sehari dua enti ngaga langgau pemansuh aja sehari dua nya kitai. Tang sida tu pandai ngelalai kediri tau enda temu orang. Enda nemu dini endur iya memalam sida ngabas kia dinga tak sunyi ka sida iya ke dia. Uhh angka amat nadai raja berani ditu agi. Pia deh ku sida tu tak sunyi sida tu. Nyadi. Tau kitai nguji malam pegila udah lama ga kitai ditu da sepi aku. Pia deh ko bala sida kimi nguji ngalah ke rumah sida tu. Tu rumah rimong tu suba enti iya nadai dia amat nadai dia tembu sida tu laban kitai. Pia deh ko. Bala sida kimi nya udah datai ba rumah nya, rumah Megung suba deh. Uhh nyadi barang ku deh kami tu kimi. Pia deh ko bala ke bukai laban deh ke dikarap ke mai kitai. Nyadi enti pegila ku deh pegila ni maya ku deh aja. Uhh nyadi hari siti kenu ko sida lalu ngering diri besedia laban ngasai ke empu amat lama sida udah dia laban. Betul chara sida tu berati ke dulu ninga ke orang lemai-lemai hari tak nadai bisi jaku nama-nama tak sunyi pendiau reti nadai orang ke berani ba menua nya. Nyo hari siti kenu ko cherita sida iya lalu mansang ngagai. rumah nya baru. Aum sida endang udah betul. Nyadi sida tu lebai Kimi lalu bepechah dasuh Kimi nya nunu rumah ari setak ulu enggau ari setak ili. Nyadi Kimi nganti ba tengah laman enggau bala ke bukai laban bala udah mayuh digumpul kenu ko. Nyadi datai sida iya ba rumah sida Pungo nya, Pungo tu rumah dia. Kenu ko sida iya lalu nitihka utai ke disebut Kimi nya. Tang nya nganti ke dini hari sida nunu tu. Iya datai ba dini hari sida lalu bebagi baka nya. Nyadi nitihka atur Kimi tunu rumah sida rumah sida Pungo nya ari setak ulu ari setak ili nyadi rebak nama tu raban siti ngipa ba tengah laman. Ngipa munsuh ke bisi rari. Nyadi dua raban nunu rumah. Kenu ko nya, nyadi angkat meh dua raban nya tadi betunu ke rumah. Raban ke nebai sayut nunu ari setak ulu, raban ke nebai lagih nunu ari setak ili. Nyadi raban ke nebai kimi ngipa ba tengah laman. Nyadi sida iya lalu betunu ke rumah jam kitai lalu nunu jam mega lalu chukup ngagai 31 minit. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke 33 leka kitai ditu nyadi. Tusun ke 34 au dinga kitai baru uhh pegila meh mengalih mekelemai beketo. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe ga ngambi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi enti nitih ke tusun iya au cherita mengiring ka ditusi ku sekali tu tang aku lumpai macha tusun cherita mengiring nya tadi. Nyadi tinggal aku dulu laban aku empai bisi hari. uhh meda uhh jalai cherita mengiring ba tusun ke baru tu deh nganti ku berati dulu baru ku nampung kita enggai ke salah tusun dadu ke aku. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.